ffansio dydd allan yn bro'r Sgydau? Dydd da neu drwg, mi o fyny i chi, a chydig o ffactorau. 9 o'r gloch, ideal. Faint o'r gloch da chi'n cyrraedd? 2 o'r gloch, ddim yn drwg. Faint da chi wedi paratoi? Be da chi'n gwisgo? Ar eich traed hefyd? Faint o gerdded o'ch chi'n disgwyl? Awr a chwarter i'r un agosach. Os oes gen chi fap go iawn neu yn dibynnu ar eich ffôn symudol, uh-oh. Lle ydw i? Os oes gen chi digon o fwyd a diod. Mae'n bwysig gadael digon o amser. A chymryd eich sbwriel efo chi. Di hwn ddim yn barc thema, neu gwyl bach bougie. Mae'n cefn gwlad. Gwych, ond yn wyllt. Lle mae'r caffi? Cofiwch bod yn ystyriol. Rydym eisiau pawb mwynhau dod yma. Dwi'n llwgu. Dim ots beth eich profiad. Tro cynta. Ag ola. A siwnewch chi efo gofal a dipyn o synwyr cyffredin. Aw! Rydym eisiau chi cael dydd ardderchog. Rhaid bod na Airbnb rwla. A mynd adran gyffroes i ddod yn ôl amser arall. Sut dwi'n mynd i gael nôl? Oes na Uber rownd fama?